Ni nina Adonai ma tu si Musa. Lao ma ho tu mopot raja Fir'aun. Cala dok ma tu ibana. Boti to nani Adonai. Loas ma bang soki. Loas ma lao bang soki. Asali sombada sidau. Alai bolo di jua ho manga loas lao. Ida ma. Terua ku mas sadok mongomanmu. Maghite-hite akatuhuk. Asa kumam batang aki di baituhuk akan namba jakiti cala bongok tu jabum do tu bilut podomanmu godi hasungmu do tu bagas ni akan naposom do tu bangsom do tu tataringmi do tu pangananmu cakita ni akatohuk maho do bangsom godi akan naposom dungi nina Adonai ma tu si Musa dok ma tu si Aaron patotol matanganmu do tukot mutigijang niyak ga batang aik akka halian aik do tugijang niyak ga bag panakokon akka tuhu tutano misir. Jadi di patoto si Aaron matangan na tugijang ni aik akka nani bisir gawe nako ma akka tuhu jala ditutup tano misir. Dungi di bayan akka pasibadi mata mahut songoni magite-gite tabas na sila. Gabe di panako ma akka tuhu di tano misir. Dungi di joga japik aun masih Musa do si Aaron di doma magtangyang mahamu tu Adonai asa di padao akatogi sianau do sian baksoku huluas bansowi asa mamele nasida tu Adonai. Dungi ni nasi Musa matu gajapik aun gugu dok muau adiga ma odi onoku ho dohot akan naposom dohot bazob asa diragiot akatogi siaku do siat akajabum orang di bagasan batang aiki taring. Jadi di naga jaima atau maksogot ma songana di dok mima nin nasi Musa satung di tadaho danga dong manangises songon Adonai de bata nami ikon mucat akatu kisiako dosian akka bagasmu dosian akka naposom dosian bangsom holan di bagasan batang ai kita di jadi ruang masih Musa do si Aaron siang jolo ni kajapik aun dungi mangangui masih Musa tu Adonai Allah hatatuhu akan napinagona tu kajapik aun. Jadi di bait Adonai ma songona ni dok ni si Musa magagian maka tugi siat akka bagas sian akka laman do sian akka ladang. Jadi di paguna sidam akka bakkei magugun-gugun kebe bau matanui. Arai dung di ida kajapik aun nungal lumubang gabe di patakang maruhanna jaladang di tangion hata nasida songana ni dok ni Adonai hian. Dungi nina Adonai ma tu si Musa dok ma tu si Aaron patotol ma tu kotmi jala lipaton tu obu ni tanoi asa gabe rongit ranggas mai di sadok tano misir. Jadi di bain nasida ma songoni di patoto si Aaron matanganna tu miop tu kotna jala dilipaton tu obu ni tanoi gabe rongit ranggas mai di jolma do dipinahan. Nasa obu ni tanoi menjadi rongit ranggas di sandok tano misir. Aka pasi balik bata pe di bayan mas songoni maghite-hite tabas nasida pagot akka rongit ranggas nian hape dang terjadi sa. Jadi disonggopi akka rongit ranggas si ma jolma dohot pinahan. Jadi nina aka pasi balik mata ma tu kajapik aun. Jadi jadian ni debata rui alai laos tekang do anggowani kajapik aun caladang di tangyon hata nasira songonani dok ni Adonai hian. Dungi nina Adonai ma tu si Musa pasogot mama nogoti hehe manda poto tu joro ni kajapik aun. Ida ma huag do ibana tu aik dok ma tu ibana songonot do tonani Adonai loas ma bang sokulao asa di sobana sidau ai molo soloas ma bang sokulao. Ida ma pako oku ma dopakko dot dopak akan naposom dot dopak bangsom dot dopak aka bagasmu aka gulomit asa gok gulomit aka bagas ni halak misir dot tano inganan nasidai marasungan ma bainoku di agna sasadai anggotano gosen inganan di bangsoki nasotu padung di si gulomit asa itadaho babawa au Adonai di tonga-tonga di tanoi. Patidangoku mahaluaon di holak-holang di bangsoku
dohot bangsom maksogot ma masa tadai. Jadi di bain Adonai masongoni. Koma magulalat aka gulomit tu bagas ni raja pik aun. Tu bagas ni akan naposona. Ko di satok tano misir. Tung siap do tanui di bain aka gulomit hi. Jadi di jo raja pik aun masih Musa dok si Aaron. Jala di dok ma lau mahamu mamele tu rebata muna di tanah on. Ala ini nasi Musa ma dang jadi songoni bainon. Ai patang ni alak Mesir pelionon nami tu Adonai rebata nami. Ida ma iyau pero kami patang ni alak Mesir di jolo nasida dadangguran nasida mahami dot batu luas mahami bagdalan tu halongonan pakto luarian mamele tu Adonai rebata nami. Songonan idok na itu hami. Jadi ni naga japik aun ma atong luas pe amulau asa mamele hamu tu Adonai rebata muna. Di harongonan asarunang madau amurau jala tanya ko kamu au dong ini nasi Musa ma ida ma guag mau sian lamung mon jala magtangiam pe au tu Adonai asa di padau maksogot aka guromit sian pik aun sian akan naposona do sian bangsona asal urang be di pawoto pik aun hami sola sonna bangsoi lau mamele tu Adonai. Jadi gua masih Musa sian labung di pik aun cara maktangi yang ibana tu Adonai. Jadi di bain Adonai masongon nani dok nisi Musa di padau magulomiti sian pik aun sian akan naposona dok sian bangsona dang tadi nanggosada apa di patakan gajah pik aun do kohana nang saharion cara dang di luas belau bangsoi.